Mke anaweza kukamata masomo ya kutayarisha kwa maumivu ya kuzala na kuzala. Atajifunza kama inafaa aende hospitali mara moja kama iko na hii maalama. Mayai yake inapasuka, mtoto anaacha kujitingiza, kutokwa na damu mukuma au kukokotana ya nguvu na mara ya moya kwa moya. Sasa tuseme juu ya maumivu ya kuzala. Imeitwa labor mu Kiingereza. Labor inaanza na hali ya mara moya na moya yenye inaweza kukua ya wakati mingi. Saa siku za kuzala inakaribia, muganga yake atamwambia akuye kituo ya afya. Muganga atapenda kufuatilia matembezi ya roho ya mtoto kwa kuzungurusha kamba kutumbo ya mama. Sehemu ya kufuata itakuwa kusukuma mtoto. Inaweza kuwa dakika kidogo au wakati kidogo. Muda ya mwisho ya maumivu ya kuzala iko kutosha placenta, kiungo yenye inakulisha mtoto wakati alikuwa anakomala mu uterus. Muganga atatengeneza machembechembe yoyote kuma ya mwanamke kumaliza kuzala. Juu ya maumivu ya kuzala, wanawake wachache wanapenda matumizi kawaida ya kutuliza maumivu kama namna ya kupumua gesi. Ya madawa na maumivu kama epidural yenye iko anestesi banaingiza mu chini ya mugongo ya mama. Labda cesarean inaitwa cesarean delivery au C-section mu Kiingereza inaweza kuwa lazima kwa afya ya mama au mtoto. C-section ni upasuaji juu ya kutosha mtoto kutokea tumbo ya mama. Kisha mtoto na placenta imetoka. Muganga atashona uterus na tumbo. Kurudilia hali ya kikawaida iko karibu muda ya juma 6. Kama maumivu ya kuzala haiyaanza na mke alishavukisha siku yake ya kuzala, muganga anaweza kuleta maumivu ya kuzala na kutumikisha dawa. Hii imeitwa induction mu Kiingereza. Kisha kuzala. Hii imeitwa postpartum mu Kiingereza. Suluhisho ya kwanza yenye mama wa mupya anakamataka iko vipi njoo atakulisha mtoto yake. Maziba iko jinsi ya kwanza ya mzuri ya kukulisha mtoto wa mupya. Hata kama folklore inasema kukunya pombe inaongeza maziwa, pombe alakini inapunguza maziwa na pombe inapita mu maziba na haiko mzuri kwa mtoto. Haiko wanamuke wote wanaweza kunyonyesha. Iko usaidizi ya maziba. Mwanamuke anapashwa kuwa na mpango postpartum kufikia juma 4 wala 6 kutokea kuzala. Kisha kuzala, bamama bamingi banasikia huruma na kuzidiwa kwa masiku kidogo. Hii kujisikia iko sawa na inaenda mbio sana sana. Alakini kama unasikia huruma kupita juma 2, pigia muganga yako simu. Unaweza kuwa na postpartum depression. Postpartum depression inaweza kufika saa yoyote mu mwaka moya kisha kuzala. Vitambulisho iko kulia mingi, hauna nguvu, hauna penzi kwa mtoto, unasikia hauna maana au deni ya roho na unaanza kuwaza ujifanye mubaya au mtoto yako. Postpartum depression inaweza kukua nguvu juu ya mama wa mupya juu ajihusishe na mtoto yake. Kama iye inakufikia, uelezeye mtu wa hekima na ambia muganga wako. Kusumulia na muganga yako mara moya na moya au kukunya dawa inaweza kuponesha postpartum depression. Shukrani juu ya mtoto ya mupya, habari yako? Mina choka lakini niko mzuri. Najua kama minapenda jamaa kubwa, lakini sijue tena sata kuwa tayari juu ya mtoto mwingine. Sawa, kupanga juu ya mimba ingine iko lazima. Kuachanisha mimba kwa miezi 12 itaweza kupatia mwili yako wakati ya kupumzika. Nilisikia kama kuko manamna mingi ya kuchagua uzazi. Ndiyo, kuchagula mpango inatokana na afya yako. Jinsi namna yote inatumika, kinyume ya madawa,
na kiwango ya uaminifu yako kutumia mpango. Kutokuwa na vitendo ya ngono njoo jinsi ya 100% kutokuwa na mimba. Ni vipyo. Kunyonyesha tu mtoto yako kama unatoka kuzala inaweza kusaidia usipate mimba. Hii method inatumika juu ya miezi 6 tu. Najua kama kunyonyesha iko tajiri kwa chakula ya kujenga mwili yenye inawezaka kuchunga mtoto yangu. Ni vile. Namna ingine ya kuchagua uzazi ni mpango ya uzazi ya kawaida. Na hii namna ni kuepuka kitendo ya ndoa masiku yenye mke anaweza kupata mimba. Chapelet inaweza kusaidia kufuata masiku ya uzazi kwa mwanamke. Kama mke anapenda kupata mimba, kujifunza mavipindi yake inaweza kumsaidia afanye ayo. Minaona. Kuko vile makapoti yenye inakamata mai ya nguvu ya mwanamume na inaweza kulinda maambukizo juu ya magonjwa kupitia kitendo ya ndoa. Au, mwanamke anaweza kuingiza kitu ya kufunika cervix yake juu ya mai ya nguvu ya mwanamume isiogelee katika utehusi yake. Mfano moya ni diaphragma. Alafu dawa. Madawa zingine inaweza kukinga liyai itoke. Inaweza vile kujibadilisha mu cervix juu ya mai ya nguvu ya mwanamume isikutane na liyai. Dawa inaweza kuingia mumwili ya mwanamke kwa njia mingi. Anameza pilul, plak anatia kungozi yake au shindano. Kuko vile maimplant kidogo kuzuia mimba, yenye banatia ku mkono ya mwanamke au katika uterus yake kwa muganga yake. Ya mwisho, kuko manamna ya upasuaji ya kudumu kwa kukinga mimba kama mwanamume au mwanamke banamaliza kukua na batoto. Kuko masulisho mingi. Unawaza nini njoo ni mzuri kwa mie? Sasa, juu yako, acha tuwaze. Wanawake wanalazima kujifunza juu ya mwili yao kwa kuwa na afya mzuri. Yenye tunawaza iko kipande ya ushindi ya maisha kijamaa. Kumbuka, muganga anaweza kuwa suluhisho juu yako.